Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Chingaki chinde okonyora ng'a labda nachire mwechirani, mwane redio teiyo, gose TV teiyo, nagenda mwechirani rende ng'a tiga ng'ende ndore inee gaki igo mbuya ekia mokogoti, yatokana ng'a inche mwane TV teiyo, redio teiyo. Yatokana ase nagenda, na omonyene oyio nanchete. Estation gete, omonyene oyio nanchete kobe kotiunia ase aratiunie, ekiagera chiredio ne chinyinge, ne chitivi ne chinyinge, stations ne chinyinge. Bono yatokana ng'a aka nachire, nere ng'anchete. Buna inche mokogoti ng'anchete ndisi tivi obwansu na obomogusii, nonya na ntiuneti. Yatokana ng'a oyo ogocha, gagoteba ng'a beka ase gete, beka ase gete, beka, bono gwachire na amachiko ao korwa isiko. Tomaeti eredio ase natiuneti, kebindi nkere ntagete gotegerera, gose na ekiee ekiemisa, gose ntagete koigwa amatera ya egekristo, matera ya egekristo, ya abacatholic ntagete koigwa, yatokana ng'a aye ngocha ore, ong'e gontebia ng'a beka ase gete beka ase gete beka ase gete. Riria nasukire bono ake igo, labda nachire gochia ase nachire kidogo ngochi koirana, nanyora gwachenchire echannel. Nkoboria ng'aki ning'o ochencha? Ng'a gose inche nachencha, tiga torarigereria nonya nigo abwo, bono inche omonyene etifi neyane, inche omonyene eredi neyane, bono yaikire bono gwachire kwang'eire kobeka ase otagete. Naende yatokana ng'a eremoti mbwate, teri tebwekaini eyao, gwakunire ase gwakunire yaretire ebinto binde. Ngokoboria rende nkware konganya ombori nine nko ngorokire naki ekobe ng'a yaya, omanyete ebinto ebi tobibwate, bono eye yaye ekorekana gose ng'ai nakuna, bono te teri gochi yareta bicha ere endonge by the way because, boria otebiwe omo omo request ng'aki excuse me, ngochenchi inde echannel gose ndakore amagoso, agotebie ee gose yaya, naende motebie ng'a erimote obwate Tindi komaeti koyetumia ase engencho eyio mbwate neng'ao, ekiagera chirimoti nchibwekaini. Oranyore etifi obwate neng'ao, na oria eyio abwate neng'ao. Bono aye gwaikire ororo, aye nokobata rioka ande onsi ase okobata, yarimire, mara gwang'eire korusia amasasi, sijui nini ng'a amasasi kwanza aya natari aro togotumia, naria ande togotumia, teri gochiareta picha ekiya by the way. Bono inare eyio, etabia eyio okoenda mwabande, gwachia gochenchia echannel. Ase engencho echannel yao oanchete, nyetware mwao, tari mwanyarebe. Ekero nkoboria ng'a embwa eyio, etabia eyio, enare eyio etari engiya, Inee! Gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?